Destpêkê roja heştê Adarê li Rêber Apo li tevahî jinên şoreşger yê cîhanê em pîroz dikin û hemî şehîdê me bîr tînin. Wek tê zanîn di sersala me nû de ya ana em tê de jiyan dikin. Rola û misyona ku jin dayê ser milê xwe heya niha di ti dîrokê de nehatê rêxistinkirin û nehatê jiyankirin belkî wisa cih bi cih Hinek pêngav dest pê kirine lê wekî felsefa rêbertî û şoreşa jinê dayî ser milê xwe ev cara yekemîn di cîhanê de tê jiyankirin di şexsê YPJ'ê de. Bi pêşengtiya şehîdên YPJ'ê wek Arîn Mîrkan, wek Avesta, wek Şehîd Zozan, EPE ji YPJ'ê re bûne pêşeng û heya niha vê şoreşê berdewam dikin. Em wana bi bîr tînin. Rastî di dema me îro de wek rola jin di taybet di şerê ev ê cîhanê niha em tê de jiyan dikin wekî şerekî sêyemîn ê di dîrokê de xwe dayî naskirin û xwe dayî jiyankirin. Wekî heval Biharîn û wekî heval Awaz bi şorişgertiyekî wisa, bi kesayetekî wisa pêngava ku dîrokê de xwe dayî pêş û heya niha tê jiyankirin, ev da îspatkirin ku di şexsê jinê de dikarê bişkînê û dikarê bi bin bixînê. بداية نبارك يوم 8 آذار لكل نساء العالم بارك للقائد آبو بارك لكل رفيقات ضمن صفوف وحدات حماية المرأة يا باجي. 8 آذار يوم كتير مهم إلنا بالنسبة إلنا كنساء وكنساء عرب كمان، لأنه هاليوم هاد بفضل جهود النساء العاملات وبفضل جهود النساء يلي بتناضل وبتكافح كل يوم وبتعبن، يعني هاليوم هذا صار إنه كتير مهم للمرأة. يوم عالمي بطالب فيه عن حقوقها، بس هاليوم هذا ما صار إلا لما 127 مرة يعني ضحوا كتير بحياتهم لحتى ما وصل لدرجة إنه تم حرقهم لحتى صار 8 آذار، لأنه كانوا واقفين ضد نظام الفاشية، لهيك كانوا ما يقبلوا هالشي. تم حرقهم بهذا اليوم. هن عملوا يعني صح انحرقوا، أما صاروا شعلة لكل نساء العالم، صاروا منار لكل نساء العالم لحتى بهاليوم يطالبوا بحقوقهم. بالنسبة لنا كرفيقات يبجي 8 آذار مو بس هاليوم هاد يعني بالأخص لحتى نطالب فيه عن حقوقنا، بالنسبة لنا كل يوم هو يوم 8 آذار لحتى نطالب فيه عن حقوقنا، لحتى ندافع فيه عن حقنا، عن شعبنا كمان، عن وطننا كمان. يعني قلنا 8 آذار لأنه هلا كل يوم بالنسبة لنا 8 آذار بلشت بشهيد آرين ميركان لما كسرت ظلم داعش، ظلم العبودية كمان كسرته بكوباني، كملت على هالخط شهيد أفيستا خابور، شهيد بارين كوباني لما عملوا حالهم منارات وقناديل ليوم 8 آذار. Serî de weke şervanên YPJ giringiya 8 Adarê ji bûna me çi ye? Yani giringiyek wê pir mezin e rastî bêjim. Ji ber ku 8 Adarê ji rojên jinê cîhanê her kes viya dizane yanê. Yani di wê rojê de yanê rastî bêjim jin mafê xwe xwest. Ji bûna ku mafê xwe bixwaze rastî jî ji ber ku jin her tim pê mafê xwe ye. Di wê rojê de rastî bêjim dema ku mafê xwe dixwaze rojê 8 Adarê du derê de jin mafê xwe xwest. Ji bûna mafê xwe xwestî ji derê de jî hat şewitandin rastî bêjim û derê de jî yani berxwedaniyek hatiye avakirin rastî berxwedaniyekî pir mezin e. Ji bûnê wê rastî em her em bîr tînin. Ne tenê wê rojê em bîr tînin, hemî rojên me em bi wê 8 Adarê bîr tînin. Ji ber ku kesê ku mafê xwe bixwazin, ji bo pê mafê xwe bikevin em şopdarê wê kesane rastî bêjim. Ji bo wê jî em em weke YPJ rastî em wê rojê her roj bi bîr tînin, ne tenê wê rojê em em wê rojê re tenê sînordar namînin. Hemî rojên re em 8 Adarê bîr tînin. Yani ev jî rastî em weke YPJ ji bûna me yani pir giringiyekî wê heye. يعني بعد ما انبنى الحزب. وخاصة بعد ما بنت قوات حماية المرأة هنا عرفنا كيف انه مثلا ايش معنات هذا اليوم ايش له أهمية. طبعا احنا مثل قوات يبج يعني بهذا اليوم انه يعني عرفنا انه وصلنا لهاي المرحلة انه هذه المرأة تقدر تعمل كل شيء، المرأة لها الحق بأي شيء. صح يعني لحد هذا اليوم بلكي النساء كلهم ما يعرفون ايش معنات هذا اليوم. اما مثلا احنا كنساء كيبج خاصة مثلا هذا اليوم لنا كتير مقدس، وبهذا اليوم احنا يعني كل سنة عم تجي فيها 8 آذار هون عم نكتشف انه قوتنا عم تزداد اكثر، مثلا مقاومتنا قوتنا عم تزداد اكثر. Nasnama YPJ wekî ku tê zanîn parastina jin in. Îro di gelek deverên civakê me de wekî parastina jin û di xwedî derketina kedê wana temsîla wê dike. Em di vir de xuya ye ku di dîroka me ya Şoreşa Rojava de 10 salên ku meşiyane heta roja me îro wek çawa pêngava gurzê gelan de bûye mînak, bûye pêşeng. Em dibêjin wek YPJ, şervanên YPJ, em dibêjin yanî 8 Adarê di dîrokê de xuya ye ku gelek êşên cuda hatine kişandin. Em wekî ku desthilatdarên ku dest avêtine jinan, dixwastin jinan binxînin, kedê wana bikin malên xwe. Di nasnama YPJ de jî di dîrokê çawa ziviran bi saya fikr û felsefeyê Rêber Apo îro di dîroka me ya niha de jin xwedî kedê xwe ne, xwedî mafê xwe ne, xwedî heqê xwe ne, xwedî hiqûqê xwe derdikevin. Yanî em dibêjin YPJ yanî parastina jin rast e ama di her wiha de di dîrokê dîsa dizivirîne. Çawa rêbertiya me dibêje projeya min nêvî mayî ji bo jin îro bi fikrê felsefeya Rêber Apo YPJ wekî nasname bi wê projeyê dewamkirina wê ye. Di pêşengtiya şerê Rojava de rolê û misyonê wan her tim li pêş bû. Di şexsê jinê de û pêşengtiya jinê yê ku di hatî tê de lîstin di şerê Rojava de bi we kesayetê DAIŞ têk birin. Ji bo tenê ne ji bo şexsê jinên YPJ bi gelek jinên navnetewî ê beşdarî nav refê YPJ bûn û tê de cî xwe girtin. Bi serkeftina dawiya ya hemla DAIŞ'ê ev jinana hemû ji jinê cîhanê re îspat kirin hêza jinê û baweriya jinê çiqasa ye. Û dikarê heya ku derê bê jî dikarê ber xwe bide. Tabî ki ev jî bi saya felsefa rêbertiya me ye ya rol û mîsyon dayî jinê û nû da zindî kir. Bi vê felsefê heyanî dawî YPJ vê erkî rabû û ev jî erka xwe esasî ye yê ku rolekî wisa di cîhanê de bileyzê. نحن كرفيقات مقاتلات بوحدات حماية المرأة باليبجة من 8 آذار السنة الماضية لهس لهالسنة لهاليوم هاد بذلنا جهد كتير، قاومنا بشكل أكثر من الماضي، بذلنا جهود أكثر كمان لحتى نكسر الظلم والخوف يلي زرعه داعش بقلوب كل نساء العالم، لأنه داعش ما بشكل خطر بس على شمال شرق سوريا، بشكل خطر كتير كبير على كل مناطق العالم، يعني هو مثل رعب كتير كبير. لهيك نحن بمقاومة 8 آذار بروح 8 آذار عم نبذل جهد أكثر، عم نعطي نضال أكثر لحتى نكسر هالظلم وهالعبودية ونكسر هالقيود يلي داعش مقيد فيها المجتمع، هالذهنية الرجعية. طبعا داعش وظلم داعش انكسر بفضل مقاومة اليابجة، مقاومة رفيقات وحدات حماية المرأة، مثل ما انكسر بكوباني التاريخ كرر نفسه بنفس اليوم كمان بنفس التاريخ انكسر بسجن غويران. Em dîsa careke din dubare 8 Adarê li Rêberê Apo li şehîdên ê Rojava yê di şexsê heval Avesta. û heval Biharîn de û her wekî dîtir hevalê ku pêşengtî ji YPJ'ê re kirî em wanan bi bîr tînin û em li wan pîroz dikin û em jî wek jinekî YPJ'ê em dibêjin em li ku derê bin û rol û mîsyona me her tim ev e. Em li ku derê bin bila bibin em ê bi rol û mîsyona xwe rabin. û em ê şoreşa jinê hîna meztir û berferehtir bikin. نحن كرفيقات مقاتلات وحدات حماية المرأة وبالأخص كرفيقة عربية ضمن صفوف وحدات حماية المرأة يعني بنادي على كل النساء العربيات بخاطب النساء العربيات وكل نساء العالم جميع النساء وشعوب العالم انه يتعرفوا على حقيقتهم اكثر لحتى نكسر الظلم اللي يصير على كل امرأة بالعالم نكسر قيود العبودية اللي عم تصير عليها وكل امرأة مضطهدة كل امرأة عم تتعرض للظلم كل مرأة مستعبدة نحررها ونفك هالقيود ونكسر القيود العبودية عنها ونكرر ونعيد مبارك 8 آذار للقائد أبو لكل رفيقات وحدات حماية المرأة لكل النساء بالعالم. Yanî herî dayê mirov dikane bêje ji bo hemû jinan, ji bo hemû jinên kedkar yê ku mafê xwe dixwazin li ku dere dibe bila bibe em dibêjin daha bêtir tekoşîna xwe meztir bikin û ti carî ti carî serî xwe deynenin her tim serî hilbidin ji bona mafê xwe ji ber ku em mafê xwe dixwazin û em kedê ku em didin ji bo xwedî em lê derbikevin her roj em tekoşînê wê dikin. Ji bo wê jî ez dikarim bêjim ji bo hemû jinan yê ku bindest yê ku dixwazin azad bibin û ber bi azadiyê ve dimeşin. Ji bo wê jî ez dibêjim ji bo hemû jinan em vê rojna rojê heştê Adarê pîroz dikin. احنا كقوات حماية المرأة 8 آذار نبارك للقائد ولجميع نساء العالم. Berxwedanê ku gav bi gav tê meşandin îro deriyên dîrokê wekî jin di têkoşîna xwe jêr vekirîne. Her netewên ku wek em dibêjin Ereb, Kurd, Suryan, Aşûrî û her wek her wiha wekên ku biyanîn jî îro berxwedaniya xwe di her qadên di her qadan de dimeşînin. Em wek şervanên YPJ em çawa dibêjin heştê Adarê ji me pîroz e. Ji ber ku em wek şervanên YPJ xwedî ked in û xwedî nasnameyekî parastina jin in. Ji bo wê em dibêjin heştê Adarê ji bo me pîroz e. Bi wateya wê ku wekî fikir, felsefeya Rêber Apo û romana ku nivîsandiye em nasnama YPJ de em mezin dikin. Her wiha di dawî de jî em dibêjin heştê Adarê Roja Jinên Cîhanê yê Kedkar di serî de em Rêber Apo û giştî jinên kedkar û yê berxwedar em pîroz dikin.